Identify yourself in 2 seconds. Azubike. Na my naming ceremony. You. I don face you before. I know your Facebook. Na you be the manchi wey wan rabata me, abi? E clear. Where you? Knock am now! Ora fanta tribanaka na kana. Where you? Today we die here. Bad man on the low. Play me the keys. Make I sing you something new. Yeah, yeah. Shalom, Give me the book. El Keys for the Give me the book. Give me the book. Give me the book. Maximum sympathy, yeah, yeah. Cause be shaking trees, a target. My brother make you no go price the market. Price am, I'm on to buy am, yeah, yeah, yeah. Make you play your lane, better than my lane. Make you know the cast down. If you gon' lose God, for the holy ground, I'ma put you down, yeah, yeah. Hey, just promote your armor. Put up for your body, cause there's no one better than me. And you know this see me lose God, man, I'm selling out the yeah, yeah. Hey, just promote your armor. Put up for your body, cause there's no one better than me. And you know this see me lose God, man, I'm selling out the yeah, yeah. Hey, I make me call up ready man, then I'ma put up pull up bodyguard. Now what do we do? Run out, run out, run out, then we can yeah. Hey, I make me call up ready man, then I'ma put up pull up bodyguard. Now what do we do? Run out, run out, run out, then we can Spice. Yeah. Who die na you? You bring champagne make we pop. You dey jones. Why your tape don cast for this? Makapeletus! As e dey tuama like that, tuama dey go village. Holy ground too small for me and you. Padi, e don be o. As e be like this now, my unit don sakrakum. Chiboy dey mount me like Mountain Dew with kala. Cha! Abeg, I fit take for your unit for 2 or 3 days so that I fit set my compass. Then I go move. Unto wetin now? You no be my padi again. Dey ask me unto wetin. Make I deck for your unit for 2 or 3 days. Maka, you no go fit deck for my unit. Trigger. Who dare you now? Na your hierarchy dey pour for ground like this. That hierarchy matter, I say you no go fit deck for my unit. Trigger. Abeg, comot for me. I say Maka, you no go fit lap my unit. Trigger dey challenge me. Aga! You dey craze. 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 Na me Thunder fire you. No worry. Thunder fire you, yeah. Your papa be Tony. You dey mad, yeah? Na me dey challenge. You dey craze. Come challenge me here. Make I kill you. Oh boy. Ready, sir. You are done. Yes, sir. Tallest? That's what they call him. That name has become a recurring decimal in this station. You said he took your phone and your purse? Yes, sir. I had over 20,000 naira inside. It's not here now. Indicate it. Indicate it. Indicate it. Tallest. We have to deal with him mercilessly. Okay. I will file your statement to the DPO. Yes, sir. I'll get back to you in the next 24 hours. Don't worry, we'll do something about it. You can go. Thank you, sir. You can go. Thank you. Tallest. A criminal. We have to deal with him. Ah boy, what's up you sef? Wetin dey cap me like this? You say who goes that manchi? Chiboy, I don't know who goes that manchi. Who be that? As in, you dey cap me say you never Facebook that manchi for holy ground. I know say I don Facebook that manchi before. Yes! Who goes there? Identify yourself in 5 seconds. You're next. Yes. But na for my mboro. Wey the manchi knack knack me put am for my body woto woto. Ah boy. Na im be say na all these Egyptians dem for upland wey wan off our street lights take over holy ground. Sir. No, Chiboy. See, based on the tactics wey that manchi pull for my unit, based on the kung fu wey him display, that manchi from Rumu far far. Na foreigner him be. Chiboy, based on my spiritual lewu lewu, that manchi deck for this ama. You dey hear me? That manchi echo my naming ceremony, meaning say he know me in toto and out toto. Chiboy, he get legit intel about me. But no lele. Na me be your boy, AKA Ratata. Every shaking tree is a target. Ah boy. Na im be say the Matthias longi o. O toro ogologo na. Ah boy, you gats watch your back. As in, you gats watch your back. Man sentere all corner, edge to edge. Make men no go us down. Make men no OVB us. Take over holy ground o. I don hear wetin dey cap. But on how e be like this, me, I wan know who goes that manchi. I go fall out. I go mount am SS. Meanwhile, What's up, your waka man, based on Macapeletus Johnson? Macapeletus. Hey, Matthias, e no touch anywhere. Macapeletus no need crash squad. Me personally, I go match am. Matthias no run from here to here. I go mount am head to head. 2 sec. 2 sec. I don take care of him matter. You na dimkpa na. What to you? You know wetin to do anytime. Wow, you know the matter. No lele, help yourself. Hey, hey, come here, come here, come here. I say come here. Come here, my friend. You are Solace, right? Facebook me well, kpọọ me. I no be Tallest. My name no fit be Tallest for this life. Shut up, my friend. Your name is Tallest. Tallest. As a street boy, make I cap you. Since when my mama born me, I never lie Mohammed before. My naming ceremony na Udo Udofia Akpantulibo. What do you mean by naming ceremony? Hey, street boy, comot kala for my face. Comot kala for my face now. Comot kala for my face now. I don't play with kala. You want me to kill you here? If you are not Tallest, so who is Tallest? Hey, na now wey you come now. If you cap me say you don't know Tallest, make I help you. I go help you now now. Eh, nothing dey there. I no go tax you. No fear. Eh, see eh, make I cap you. Comot kala for my face now. Comot kala. Comot kala. Gum body. If go like this, eh? Go, eh? You go see rugged guys dem, dem dey there. Dem dey collect people kapa. I hope say the kapa wey you go no be DPO own. Just go straight. As you dey go, eh, you go see two road. Enter your left. As you enter your left, eh, you look like this. You go see Tallest their house. As you just in the compound, eh, you go see Tallest. The guy tall like this, eh. As you see him, eh, you knack am short. Since you know him, take me to him. Officer! I no good now. I no well. I will kill you here and nothing will happen. Take me to him, my friend. Wetin dey happen here now? I will kill you here. Nothing will happen. I said move, my friend. Are you stupid? I will kill you here and nothing will happen. My wound! My wound! What do you want me to do? Cousin. Let me see. What is it? Blood don dey, e don wound me, abi? See, you dey see blood? You dey see blood? See. SS3 boys! Una wan come cram me? Na me be Tallest, Oye Meme, the tax collector. My face show! My face show like billboard. E no push course. I get doings o. I get doings. Una just come holy ground, come dey do do, dey dance dance, dey shake shake waist. Una face no show, una shoe no shine. Who show una road? Who show una road? Ah boy, my God, what happened? Who did this to you? Babe, I don tell you say make you die this Matthias. E longi, e no go comprehend. Compre what? What word is that? You no go understand. Tell me. I understand. I know you got into a street fight. What happened? How far? How Akada now? Which one is Akada? What do you mean? Academics. My academics are fine, but that's not the issue. Talk to me. What happened? I'm your friend. You can tell me anything. Who did this? I knack my head bang for my door. Na wetin give me this wound here. What do you want me talk again now? Okay, fine. I'm going to talk to my dad to fix up something for you. You need to make something out of yourself. A life, a meaning. I feel here is not safe. It's dangerous. I'm going to talk to my dad, okay? Like, I no comprehend your cap. So who goes your father now? Who goes your old man? What is the cap? What, and see, I know people come begin to come ask me careless question from east, west, south, and north. Oh. Don't bother about that, okay? Don't worry, I will talk to him, okay? Just say I be, what do you want to tell am say me I be now to you? Don't bother about that. I care about you, and that's all that matters, okay? Oh, wow. Seriously, I'm not happy. Oh, God. Odogwu! Ah. Belema. Belema, what are you crashing here now? My mom chased me out of the house. Who, Odogwu? I don't know. I'm even waiting for him. Your mama chase you comot from house. Unto wetin now? No worry, make I put Odogwu call. You don chawoli? No. You never chawoli? Make I put Odogwu call, relax. German Shepherd. This one wey lap my unit for this 00 hour, wetin dey pa na? Omirola. My boy, see, based on the intel wey Arutu pass me, I don reason am, I don plot am, and I don calculate am. I go like make e lap, make we burst in CB village, ele panya panya. Chiboy, why you come dey cap me now na? Movement na tomorrow, you come now come dey cap me am. Wait o, small Arutu na him dey pass you intel, Chiboy. Arutu don pass me intel before, and the intel legit. He pass me intel when I deliver. Na so he capri me the other day say CB dey for Apenku. I lap you with just in Apenku, nobody face CB. Abo, what's up you now? Eh? No, no, what's up you? No, you now, you the person, you dey come fuck up for me. Eh? You dey come fuck up for me. See, Arutu intel legit. I don reason am everywhere, marama, everywhere stew, everywhere clear like Clarence Peters. Mo burst into the village like Boss Kayana. Make dem know say men wey get doings lap. Chiboy, you don kporo plot your graft well for the movement. Who you know for Idoman? No be our territory be that o, you dey forget yourself. You know the kind Egyptians wey mount for that unit. See, Chiboy, me and boy no go lap you for this movement o, because this intel no legit. Ah boy, wait, you say you no go lap me? Ah boy, for your own Matthias, I dey carry am for my head pan. Eh? Now e don reach my own Matthias. You wan break my heart. Eh? You wan take my joy. Oh boy, no lele. No lele. But you see, make I cap you. I no go forget this day. Dey hear me? Me personally, I go burst into the village and I go deliver. You go hear the scores. No lele. You na Dimkpa Badun, German Shepherd. You are rugged and tested. Where you? I don jazz from your unit. Chiboy. As it stands like this now, eh? I go like make you put your eye flame for where my male and my baby sis dey. 'Cause as you see me like this, I wan make one or two waka. You dey understand? Chiboy, where you dey go? One Mgborogu, see, I no go fit cap you where I wan burst in like this. Eh? But see, any which way, I go dey tanana your kapa. If you need rubbers, put me on. I go remit. You understand? Chiboy, I still ask you where you dey go. One Mgborogu, you no go understand. You dey mad, abi? Something dey worry you for head. You dey craze well well. Oh, you wan come door because of say na your mama own? No, come enter, come make I open am for you. Make thunder fire you well well. You get luck, I for burst your head. Dey craze. Come do am, come enter. Fine boy like me go wan woto woto you with my big cucumber. You go say I send you to pay money, abi? You know how many girls out there wey dey wait for me to collect them? You know how many girls? You know how many girls? You know people happy say I wan collect you my cucumber. Eh? You see that man? Come, come. Come, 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 come. Make thunder fire you for there, for come fall na your mama toto. Idiot. Lucy. Lucy the Lucifer. Lucy, person wey wan chop kpekus from back suppose know say him pritulin balls no dey safe. Lucy, how far? Who come be this one na? You wan chop banku? Make I cut am for you. Lucy, Lucy, na me be him wey make fowl crawl three times. Na me be him wey use him pritulin take ship your womb, wey make you holla say you want am more more. Na me you see be tempe tempe. Lucy, how you dey? Dey craze. Leave my hand. Where you dey since? Eh? Na now you remember me. Lucy! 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 Lucy, wetin happen na? Lucy! Lucy! Lucy, wait now! Ah boy, you say you no go lap me, make we burst around CB village. Eh? No lele sha. I no go blame you for one day. Me, I know say you no know wetin e mean. for your fellow man to lap your unit, knack your malle short, still knack your baby sis the same back. When you still dey breathe, I understand. Chiboy, you think say me, I no dey feel your ibubu? Like I no dey feel your pains, abi? Chiboy, you know wetin e mean for you to disembark from your unit, only for you to lap back, dey run knack malle short, knack malle short, blood over stain. Me, I dey feel your pains, Chiboy. But no be like this. German Shepherd no be like this, eh. I dey cap you. You go need to hakwata, gbakota, apply 99 intelligence. Sigbom! No go die it. I never cap you say I don hakwata. See, like this now, everywhere manama, everywhere stew, everywhere clear like Clarence Peters. No dey cap Vatican. Well, no lele. Since you cap say you no go lap me, you go help me do one thing. I beg, I dey beg. Put your Arinze for where my malle and my baby sis dey. I beg you. No lele. If na to mount night vigil for one Imborogu unit, me, Aboy, I go mount. Na small Matthias. I don disembark. German Shepherd. Xenoxina Canaiti. Tell me what if na you, mama, papa no dey. You work am tire, tire, but the hustle no dey pay. You actually need money, but the money dey delay. Hungry dey for the ama, everybody don dey craze. But the street e no dey play, omo na Port Harcourt we dey. I tie my rubber down, cause today I don dey craze. Na so the story start, Aboy and Chiboy found a way. It was hidden in the bush, but na kala wey dem find. Pass kasala for the amakpa, anybody wey para, obtain people wey dey jones. Collect even iPhones, enter street clear coast. Holy ground na we own, everybody must remit, cause the street na we own. But toilet don dey breathe, na for church him go dey shit. Finish shit for church, carry scriptures clean nyash. Imawa run street, but the street get king, queen and priest. So which one you want? Lucy! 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 Who be this Jedid? Wetin make you laugh for my kaba? Fear no hold you. Huh? You dey craze! Obìnrin pọ́pọ́! Obìnrin sọ́sọ́! Obìnrin prapra! Ah! Myself. Nobody be Superman for Jamaria! Where na my kaba? Who be this? Stop! I say make una stop! Lucy, you say make I stop. This guy come my kaba. This Jedid come my area. Dey knack knack me. Dey use weed dey fofo me. Dey use am say dey fofo me. Carry gbogbo put on top. You say make I stop. I go enter you. Ah! Lucy! Who be this man sef? Wetin be your password? You wan know my password, abi? You wan make I unveil my face for you? Na me be Atanapa, one of Ishan land. Obi Oba, Obi Edo Pataki. Na me be Jamaria Boga. Baba bo! Ah! Na who be this crayfish sef? Cho! Omini soso! Omini prapra! Una all don reach. You dey craze! You be! Hey! Atakpakpa say stop! Stop! Your blood too dey hot! Lucifer, Lucifer, why now? You know say since I come back, my spirit no rest. E dey waka for Sahara Desert. I dey find person wey I fit give like this. True, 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 true. I say make you calm down. Make I calm down. E go pay o. E go pay when time reach. CB turn with Chimani, Selena don dey tell. Spiritual things and things just dey gum body. Everybody for the ama wan dey make money. Big man for the corner, Aboy be him stress. He gats proof am now before him chest go rest. Yeah! Man like Amora. Odogwu, Wida. I'm mad like Mount Zion. Wida your compass now. Odogwu, my compass set like Dele. Odogwu, I no dey comprehend. Odogwu, I no dey comprehend. Aboy and Chiboy lack my unit, come collect tools, and up till now, I never see my robbers. Odogwu, this is 2 weeks now. I never see my robbers. Odogwu, wetin dey sup? Amora, I no comprehend your caprison. Which robbers wey dey cap like this? Odogwu, I dey cap you say Chiboy and Aboy lack my unit, come collect tools to carry 4 CB. And dem cap me say na you send dem. Up till now, I never receive robbers. Amora, which your pressure? Eh? Which your pressure? Which you jike jike me up and down? Eh, Amora? Amora, you no dey this ama? No, no, you wan cap me say you no dey this ama. You no dey see wetin dey sup for the ama since? You no get the score say Chiboy 16 collect shot? You no know say CB knack Chiboy 16 shot? Eh? Abi, no, no, you wan my nipple say you no dey hear all these things. You no dey hear the sagas. Eh, Amora? Which are you now? You are just a lap the ama today, today. I just a lap. Just a cap vertically say I no wan give you your robbers. How much be your robbers, man? See, make I cap you. Men dey on Moringa. Men dey mount Chiboy 16. Dey hear me o. No joy dey the ama. So relax. Robbers no come board. When robbers come board, I go turn am 11 digit. Odogwu, I dey down. Odogwu, see cast. Odogwu, see sakrakum. As I dey cap with you, SS3 boys cramp my tools. And I need robbers to carry set parts for my tools to lap. Odogwu, as I dey cap with you, Chiboy 16, wey I give my tools. Up till now, I never see my gala. That's why I go just dey lose lose for this ama. Winter, wetin dey happen for this ama? Amora! Amora, wetin you just cap me? No, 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 no. No, no, you go fit rewind am, rewind am. Wetin you just cap? Odogwu, I no cap anything. Me and Chiboy 16 get one or two alignment. See, Amora, make I cap you. Nobody is above observation. If e be say na you give Chiboy 16 kala, eh, wey you go skonto kponto for your head pan. You know the Matthias. Odogwu, no, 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 no reason am. As e don cap na say robbers no come board, no shaking. No one. Make I disembark, make I lap my unit. You know this matter. No shaking, Amora. Your face show, your shoe shine. Your teeth white, your eye red. You know the matter. Tell Odogwu say we like to party. Na wa for you. Atanakpa. Na CB be this. Na my man wey leave me gawa tey tey. Wonder boy. Joe. Na my man wey I dey tell you be this. Him name na CB. Atanakpa, your face show. Wonder boy. Joe. Your shoe shine. Na me be CB. Tempe Tempe. Combination of Onini. I no be pikin wey start business today, wey run enter market, say profit don kill am. On board this day, I go want make una be my sosa. Joe. Aboy, come with me. To where now? Eh? To where? Out of this place. Look, I spoke to my father about you, and I want you to meet him. Please. So you mean that thing wey Capri me the other day? Dera, you go table my Matthias give your pale. Wetin give you the ododo na? I don tell you say make you freestyle this Matthias. See, your pale no go like me. Nobody like Aboy for this life. I know wetin I dey Capri you. Don't say that. Don't ever say that. Aboy, you are loved, okay? You are loved. Probably you haven't met the right persons. Please. Odogwu. Where you Ratata? Jackson, Jackson. Oi, Aboy, Jackson. Aboy, where your man Chiboy? Chiboy no cap you. Cap me wetin? Chiboy don enter Idoma now. For south. Chiboy say he wan go knack CB Male short. Ah boy, you allow Chiboy to do that kind waka man? You no know say Egyptians full Idoma? You no know say that place na outlaws, no be our territory. You no know, ah boy. Odogwu, you dey cap like say you no know who Chiboy be. Chiboy na girigiri man. I don Capri Sun am na, Chiboy no gree take my Capri Sun. I freestyle am. See, ah boy, we get to go lap your man, Chiboy. That place na danger zone, ah boy. Meanwhile, Amora just slap my units, na na na. Wetin Amora cap me, my body dey shake. Wetin dey pa? Ah boy, Amora cap me say na him give Chiboy 16 kala. Odogwu. Amora give Chiboy 16 kala. Unto wetin na? I dey cap you the legit like this. See, ah boy, lap me, mo disembark, mo disembark. No shit, na dey come. Why without you now? Mo call us now. Odogwu, I dey come. Just go, I go tell you. Okay, give me the key. Let me wait in your room. Dera, just go. I go tell you. Are you serious? Maximum sympathy, yeah, yeah. Seven shaking three is a target. My brother make you no go price the market. Price them, I'm when you could buy am, yeah, yeah, yeah. Make it pay your lane, back at my lane. Make it know they cast down. If you can't lose God, I'm for the holy ground. I'ma put you down, yeah, yeah. Hey, just come out your armor. Put up for your body, 'cause there's no one better than me. And you know if you see me lose God, man, I'm selling out the yeah, yeah. Hey, see, I come out your armor. Put up for your body, 'cause there's no one better than me. And you know if you see me lose God, man, I'm selling out the yeah, yeah. Hey, I make me call up ready, man.